Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишыҟаҳҵалац еиԥш, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Амчыбжь азы иалаҳкааз реиҳа зҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳалзыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы амчыбжь ахҭыс хадақәа рахь ҳхьаирԥшуеит Ерика Ҳашба. Апрель 18 рзы Аҟәа имҩаԥган ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа злахәыз амитинг. Уи аҟны Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алмаз Џьапуа имаҵуратә автомашьына аԥжәара иақәыӡбан. Амитинг аҿы иқәгылаз ргәаанагарала, амашьына аԥжәара ахҟьазар ауеит Аԥсны аҩнқәеи ахыбрақәеи атәымуаа раархәаразы адепутат иааникыло апозициа. Иара уажәтәи азакәанқәа ԥсаххаанӡа ари азҵаара алацәажәара аамҭала иаанкылатәуп ҳәа иԥхьаӡоит. Амитинг иалахәыз Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа ааԥхьара ҟарҵеит амал атәымуаа раархәаразы азакәан ахәаԥшра аамҭала иаанкылазарц азы. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа еизеит изаамҭанытәым аилатәара амҩаԥгара азҵаара аӡбаразы. Уи аҟны иазгәаҭан Аԥсны еиҭамҵуа амазара аҳәаанырцәтәи атәылауаа раархәаразы азин ҟазымҵо азакәан ахәаԥшра. Адепутатцәа реизара ажурналистцәа аламырхәӡакәа имҩаԥыргеит. Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа еизаз ауаажәлар рхаҭарнакцәа рахь днеит апарламент аиҳабы Валери Бганба. Уи изаамҭанытәым аилатәара амҩаԥгара азыҟаҵаӡам ҳәа иԥхьаӡоит. Апарламент аусура аҳәаақәҵоуп арегламент ала, уи аилагара ҟалаӡом, иҳәеит Валери Бганба. Абжьанҵаратә студиа Ама Рекордс апроект ҿыц хацнаркит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа милаҭ музыка ҳаамҭа иақәшәо аус адулара мҩаԥыргоит. 11-тәи ашәақәа 12 алхын аранжировка рзуразы. Апроект аспонсор хадас иамоуп амобилтә еимадара Аҟәафон. Апрель 19 рзы имҩаԥысит изаамҭанытәиу аминистрцәа реилазаара аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан 39 зҵаара: акурорттә аамҭа ааигәахара, асоциалтә цхыраагӡа, акадрқәа рызҵаара уҳәа атемақәа еиуеиԥшымызт. Аминистрцәа реилатәара хацыркын акадрқәа рышьақәырӷәӷәара азҵаарақәа рыла. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, иаарласны имҩаԥысраны ишыҟоу инеиҵыху аилатәара акурорттә аамҭа азҵаарала. Аминистрцәа реилазаара ааҭгылеит Аԥсны анаукақәа ракадемиа аҵарауаа қәыԥшцәа имҩаԥырго аҭҵааратә усумҭақәа рҿы афинанстә материалтә цхыраарала реиқәыршәара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков иазгәеиҭеит аҭҵааратә усурақәа рымҩаԥгаразы ишазалхыз апроект, аҳауа аҭагылазаашьа аҽеиҭакрақәа ианыӡаауа аҵиаақәа реиқәырхаразы, аԥсуа-аурыс жәар аиқәыршәаразы уҳәа еиуеиԥшым атемақәа рыла. Кавказ аҭышәынтәалареи аҭынчреи рзы 35-тәи жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа рҿы ақырҭуа делегациа аԥсуа дипломатцәа ирырҭеит ҳаамҭазтәи атехнологиа ала аус зыдуло архивтә шәҟәқәа рыхҩеилаа. Урҭ атәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра иаҭоуп. Аматериалқәа рыхәҭак Аҟәеи Афон Ҿыци Гагреи ркинохроникеи ртехникатә документациақәа рахь иаҵанакуеит. Адәныҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы Виачеслав Чрыгба иазгәеиҭеит, акыр шааҵуа Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны архивтә документқәа рыхҩеилаа аиуразы аусурақәа шымҩаԥысуа. Аҟәа ақалақьтә еизара афбатәи ааԥхьара адепутатцәа рнапынҵақәа напдыркит. Аҩбатәи аилатәараҿы иалырхит адепутаттә комиссиақәа рнапхгаҩцәа. Ақалақьтә еизара ахантәаҩыс ихаҭыԥуаҩыс далхуп Мизан Занҭариа. Очамчыратәи жәлар рыкәыршаратә ансамбль «Абжьыуаа», аетнографиатә ансамбль «Ерцахә» агастрольтә программа рыманы ирҭааит ареспубликақәа Ҟабарда-Балкариа, Аахыҵ Уаԥстәыла, Адыгатәыла. Аԥснытәи ансамбльқәа Нхыҵ Кавказ ргастрольқәа хацыркын Ҟабарда-Балкариа, Нальчик ақалақь аҿы. Аконцерт араҟа имҩаԥысуан ныҳәак аҳасабала. Акәашарақәа рыбжьара иеизаз рҿаԥхьа иқәгылан Аԥсны жәлар рартист Константин Ченгелиа напхгара зиҭо аетнографиатә ансамбль «Ерцахә». Ари ашәаҳәаратә ансамбль еиднакылоит Аԥсни уи анҭыҵи зыхьӡ ахара инеиҩхьоу ашәаҳәаҩцәа. Дара ҟазара ҳаракыла инарыгӡоз ашәақәа ахәаԥшцәа агәахәара шырнаҭоз дырҵабыргуан акыраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа литературатә кабинет имҩаԥнагеит аҵарауаҩ, ашәҟәыҩҩы, апоет Борис Гәыргәлиа игәалашәара иазкыз ахәылԥаз. Уи иалахәын аҵарауаа, ауаажәларра, апоет иуацәа, иҭынхацәа. 40 шықәса инарзынаԥшуа ауниверситет аҿы аџьабаа збахьаз, зыуаҩреи зыламыси зыԥсуареи ҳаракыз Борис Гәыргәлиа илитературатә классика атематика ҭбаан, иазгәаҭатәуп аԥсуа алитература аӡыргараҿ илагала шырацәоу. Аҟәа имҩаԥысит аԥсуа режиссиор қәыԥш Наур Гармелиа ифильм «Ацҳа» аӡыргара. Иара Санкт-Петербургтәи акинои ателехәаԥшреи руниверситет дастудентуп. Уажәааигәа авторс дызмоу афильм «Ацҳа» аԥхьахә ҭыԥ ааннакылеит акинодебиутқәа рфестиваль аҿы. Аурыс драматә театр ахыбраҿы аимадара «А-Мобаил» абзоурала аԥсуа хәаԥшыҩцәа раԥхьаӡа акәны идырбан Наур Гармелиа ифильм «Ацҳа». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәамҭа ҟаиҵеит еиҭамҵуа амазара атәым тәылуаа раархәара азҵаараҿы иара иааникыло апозициа азырхиаразы. иаазырԥшуа. Уаҟа иазгәаҭоуп: аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәлар рҿы ирылацәажәоит аҳәаанырцәтәи атәылауаа анхарҭақәа раархәара азҵаара еиуеиԥшым азнеишьақәа. Идыру аҭоурыхтә мзызқәа инарымаданы ари азҵаара хтәыла ауааԥсыра аҿлымҳара ду арҭоит. Ари азҵаара ҭынч иазхәыцны, ҳмилаҭтә интересқәа ҳасаб рзуны иазнеитәуп. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы уи аполитикатә цәа аҟәнырҵоит, амитингқәа рахь ицәырыргоит. Уи аҩыза ашьаҿақәа рзы аҵаӡӷәы ыҟаӡам. Ҳазну аамҭазы Аԥсны азакәанԥҵара азин ҟанаҵом аҳәаанырцәтәи атәылауаа анхарҭақәа раархәараз. Абас ала еиҭамҵуа амазара аҳәаанырцәтәи атәылауаа раархәара аанкылатәуп ҳәа иқәгылоу азҵаара аилкаара уадаҩуп, избанзар уи азин ҟазҵо азакәанԥҵара ыҟаӡам. Аԥсны имаҷым аҭоурыхтәи акультуратәи ҵакы змоу абаҟақәа, урҭ ируакуп Симон Кант ихьӡ зху Афонтәи аԥшьаҭыԥ. Иара аиҭашьақәыргылара ицәырнагоз азҵаарақәа ирылацәажәеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аҳәынҭқарразы аҵак ду амоуп аҭоурыхтәи акультуратәи абаҟақәа рыхьчареи реиқәырхареи. Дара лабҿаба иудырбоит аԥсуа милаҭ 15-тә аахыс изнысхьоу амҩа. Ақьырсианра аҿиареи ауаа рыларҵәареи рус аҟны иаҵанакуа рацәоуп Симон Кант ихьӡ зху Афонтәи аԥшьаҭыԥ. Уажәы иара акәша-мыкәшеи аҩныҵҟеи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәны иҟоуп. Ҳара иаҳуалуп иуникалтәу ари абаҟа аиқәырхара, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба акультура аминистрра анапхгареи археологцәеи аҵарауааи злархәны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба Очамчыра араион ақыҭақәа Кәтол, Ҭоумышь, Аҭара, Кындыӷ, Аӡҩыбжьа дырҭааит. Аусутә ныҟәара хықәкыс иаман арҭ ақыҭақәа рҿы рнапы злаку анхамҩатә уск аҿиашьа агәаҭара. Раԥхьаӡа аминистр дырҭааит Кәтол ақыҭан иҟоу ачаифабрика. Ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешба иажәақәа рыла, аҳәынҭқарра ахадара ҷыдалатәи ақәҵарак рарҭоит ачаи ауск аиҭарҿиара. Аминистр иибаз агәахәара инаҭеит, иҳәеит ас еиԥш анхамҩа знапы алаку анхацәа анаҩсгьы ацхыраара шрыҭахо. Иаарласны алԥха зцу амца Иерусалимынтәи Аԥсныҟа иааргоит. Аб Далмаҭ зхадараҿы дыҟоу аделегациа амҩа иқәлеит Израильҟа. Аҟәа Аԥсны аиашахаҵаратә ԥшьаҭыԥ аҿы атәым ҳәынҭқаррахь ицоз ирықәныҳәеит. Иерусалимҟа ицо Аԥснытәи аделегациа иргеит аԥшьанҵақәа хԥа, ҩба уаҟа иаанрыжьуеит, акы ԥшьаны арахь иааргоит. Аԥшьаҭыԥ ахь убасгьы иргоит аџьар. Аныҳәалаша амшақәа ашьҭахь Аԥснытәи аделегациа Иерусалимынтәи ихынҳәуеит. Анцәа идамра аҟынтәи шықәсык ахь знык иҭырго алԥха ду зцу амцабз ахәҭак рыманы. Аԥсны еиҭамҵуа амазара аҳәаанырцәтәи атәылауаа раархәаразы азин рызҭо азакәан апроект иалацәажәон апрель 21 рзы Жәлар Реизара аилатәараҿы. Амшхәаԥҭаҿы иқәгылаз ари азҵаара заҵәык акәын. Аилатәара иалагаанӡа адепутатцәа иарку аилацәажәара мҩаԥыргеит. Акраамҭатәи аилацәажәара анаҩс Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит амшхәаԥҭа. Уи инақәыршәаны ахәаԥшразы иқәыргылан аҳәаанырцәтәи атәылауаа еиҭамҵуа амазара аахәара азин рыҭаразы апроект. 12-ҩык адепутатцәа азакәан иадгыланы рыбжьы рҭиит, 15-ҩык аҿагылеит, хәҩык рҽааныркылеит. Абас ала ари апроект рыдрымкылаӡеит. Анаҩс адепутатцәа рыбжьы арҭеит анхарҭа аҩнқәа рхархәара аҳәаақәҵара иазку ақәҵара. Уи иазгәанаҭоит Жәлар Реизара ахәаԥшра аҟынтәи абри азҵаара иадҳәалоу азакәанопроектқәа жәпакы рықәгара. Апрель 22 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит арежиссиор қәыԥш Наур Гармелиа. Уи ифильм уажәы ааигәа аԥхьарбара қәҿиарала имҩаԥысит Аҟәа. Аҳәынҭқарра Ахадеи арежиссиор қәыԥши рылацәажәеит афильм аҭыхрақәа шымҩаԥысыз атәы. Наур Гармелиа иҳәеит уи Урыстәыла акинотеатрқәа рҟны иддырбо ҟалап ҳәа игәы ишаанаго. Иазгәеиҭеит уаҟа џьшьарала ишыдыркылаз афильм асиужет. Аиԥылара хыркәша аҳәынҭқарра Ахада арежиссиор аҳамҭақәа ииҭеит, изеиӷьеишьеит иаԥхьаҟа қәҿиара дуқәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа аӡынтәи аҽазыҟаҵара аамҭа иалагӡаны ирзарбаз адҵақәа зегьы нарыгӡеит. Абри атәы рҳәеит апрель 22 рзы имҩаԥгаз аихьчалатә еизараҟны. Иара убасгьы аруаа рҿаԥхьа адҵа ықәыргылан аԥхынтәи аҽазыҟаҵарақәа еиҿкаарала рымҩаԥгаразы. Атәылахьчара аминистр ар аинрал Мират Кьышьмариа иазгәеиҭеит, аруаа рзыҟаҵараҿы иҟоу ақәҿиарақәа рнаҩс ари аамҭа ишаанарԥшыз агхақәагьы. Дара риашатәуп аамҭа кьаҿк иалагӡаны, иҳәеит аминистр. Хазы ҷыдала иалацәажәан аҿар арра маҵурахьы рдәықәҵара аиҿкаара азҵаара. Апрель 22 рзы алхратә комиссиа ахадахьы инаган ареферендум анапаҵаҩратә бӷьыцқәа. Ишәгәалаҳаршәуеит, атәыла ахада изаамҭанытәым иалхрақәа реиҿкааразы ареферендум амҩаԥгара азҵаара иқәзыргылаз аԥшьгаратә гәыԥ алхратә комиссиа ахада азин рнаҭеит анапаҵаҩрақәа реизгара. Мызкы иалагӡаны еизган 26 000 инарзынаԥшуа анапаҵаҩрақәа. Урҭ рахьынтә алхратә комиссиа ахадахьы инаган 19 000 инарзынаԥшуа. Алхратә комиссиа ахада аҟны мызкы иалагӡаны анапаҵаҩратә бӷьыцқәа зегьы гәарҭаран иҟоуп. Апрель 22 рзы Аԥсны Ахада Қаци қыҭа анхацәа Кәыдри аӡиас ирнаҭо апроблемақәа раԥырҟәааразы аусурақәа шцоз гәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Аҭагылазаашьа аниба, аспециалистцәа адҵа риҭеит аусурақәа ирыцырҵарц азы. Аҳәынҭқарра анапхгара ибзианы ирдыруеит ари ақыҭа анхацәа иазыргәамҵуа азҵаара, уи ҷыдалатәи ақәҵаракрагьы арҭоит. Аспециалистцәа Рауль Ҳаџьымба изеиҭарҳәеит имҩаԥго аусурақәа шазымхо, дара ражәақәа рыла, ари аамҭалатәи ԥынгылоуп, насгьы иара аура иацҵатәуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, арӷәӷәара зҭаху аҭыԥқәа зегьы рыҟаҵаразы аусурақәа ишеиҭарылагатәу. Ари амчыбжь азы Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә аамҭақәа 2016 ҳәа аақәа ирҭагӡаны имҩаԥган жәларбжьаратәи анаукатә-практикатә конференциа. Аԥсны архитектуратә баҟақәа ркультуратә хкы рацәареи адәныҟатәи факторқәа урҭ ирырҭо анырреи захьӡыз аконференциа иалахәын аҭоурых-культуратә ҭынхахьчаразы аекспертцәа, археологцәа, аекологцәа, Урыстәылатәи акультура аминистрра иаҵанакуа аҭынхахьчара адепартамент ахаҭарнакцәа. Аԥышәеимдаратә конференциа аиҿкаашьеи амҩаԥысшьеи уи алкаақәеи ртәы инарҭбааны алацәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара лаҳҭеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рзы аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит. Ельвира Анатоли-иԥҳа, ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа исҭахын ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа ҳазлацәажәараны иҟоу атема иазкны иҳазлырхиаз анҵамҭа. Аконференциа 2016 шықәса Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә усеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаау раԥхьатәи аусмҩаԥгатәуп. Уи ахықәкы хада акәны иҟоуп аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчареи реиқәырхареи рҿы аԥышәеимдара. Аконференциа аусура иалахәуп Урыстәыла акультура аминистрра акультуратә ҭынхақәа рыхьчара адепартамент аҟнытә аекспертцәа. Аԥсны аҳәынҭқарра акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа аконференциа аартуа иҳәеит, ари акыр зҵазкуа усмҩаԥгатәны ишыҟоу аҭоурыхтә баҟақәа реиқәырхаразы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аконференциа алахәылацәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, ас еиԥш аусхкқәа рымҩаԥгара асимвол ҵакы шрымоу. Избанзар, Аԥсны ижәытәӡатәиу аамҭақәа инаркны, иахьа уажәраанӡа еиқәханы иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала нап зыдкылатәу аҭоурыхтә баҟақәа, акультура жәлар зегьы ирышьагәыҭоу акоуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Ааигәа Аԥсны Ахада инапы аҵаҩны ишьақәирӷәӷәоит ихьчатәу акультуратә ҭынхақәа рсиа. Урҭ рхыԥхьаӡара 1500 инарзынаԥшуеит. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, Аԥсны акультура аминистрра уи ахылаԥшра ҷыда арҭар шакәу. Акыр аҵанакуеит аконференциа аусура иахьалахәу аурыс експертцәа, урҭ рԥышәа рымдра аус иазеиӷьхоит, ишәзеиӷьасшьоит алҵшәа бзиақәа, аазышьҭран иҟоу аусеицура бзиа, иҳәеит Аԥсны Ахада. Нужно учиться замечать в развалинах, порой неприглядных, воплощение памяти нашего народа. Это и есть показатель нашей общей культуры. Отмечу, что за очень короткое время проблематика историко-культурного наследия в Абхазии приобрела актуальность и новое звучание. Вопросы сохранения памятников были вынесены на высший государственный уровень. 29 декабря 2015 года впервые был принят государственный список объектов историко-культурного наследия в Абхазии, включающий 1535 единиц. Не сомневаюсь, что список будет расширяться. В него войдут новые объекты, учтённые в том числе в рамках соответствующей целевой программы. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа лықәгылараҿы иазгәалҭеит, аконференциа аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчараҿы акыр зҵазкуа алагала шыҟанаҵо. Урыстәыла акультуратә ҭынха ахьчара аҳәынҭқарратә департамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Рабаткевич иҳәеит, аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишазыхиоу ирымоу аԥышәа Аԥснытәи аспециалистцәеи аҵарауааи рымадара. Анаҩс ихацыркын апленартә еилатәара. Аконференциа алахәылацәа идырбан ҳтәыла, ҳмилаҭтә культура, ҳбаҟақәа, ҳҭоурыхтә ҭынхақәа ртәы еиҭазҳәо анҵамҭа ҷыда. Иазгәаҭан иара убас Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан урҭ ааха ду шрыҭаз, иаанхаз реиқәырхара шхадаратәу, изызҳауа абиԥарақәа рҟынӡа ишнагатәу. Аконференциа аҩбатәи амш аҽны иазыӡырҩын ажәахәқәа жәпакы, аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩцәа рықәгыларақәа рҿы еиҭарҳәон Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҟоу аҭоурыхтә архитектуратә баҟақәа рҭоурых, иара убас урҭ иахьатәи рҭагылазаашьа. Аурыс експертцәа ражәахәқәа рҿы иазааҭгылон Урыстәыла аҭоурыхтә ҭынхақәа рыхьчара шеиҿкаау, реиҭашьақәыргылара апроцесс шцо, иааргон еиуеиԥшым аҿырԥштәқәа. Аконференциа аҩбатәи амш ахыркәшамҭазы ажурналистцәа рзы имҩаԥган абрифинг. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиа иазгәалҭеит аконференциа амҩаԥгара аҵак ду шамаз. Аурыс експертцәеи ҳареи ҳаиҿцәажәараҿы еилкаахеит аҭоурыхтә обиектқәа рыхьчараҿы ҳзакәанқәа шаҟа иԥсыҽу. Ирацәоуп Урыстәылатәи ҳколлегацәа ирҿаҳҵааша, лҳәеит акультура аминистр. Акультуратә ҭынха ахьчара аҳәынҭқарратә департамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Работкевич иазгәеиҭеит, Аԥсны иҟоу аҭоурыхтә баҟақәа рыӡбахә шҳәалатәу, ауаа урҭ хшыҩзышьҭра арҭартә еиԥш. Ҳәарада, акультуратә ҭынхақәа хьчатәуп изызҳауа абиԥарақәа рзы, иҳәеит иара. Аԥсны иҟазароуп аҭоурыхтә обиектқәа реиҭашьақәыргылара зылшо ауаа. Урыстәылантәи аконференциа иалахәыз аекспертцәеи Аԥсны акультура аминистрреи аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵеит. Аконференциа аҵыхәтәантәи амш азы иазгәаҭоуп аҭоурыхтә обиектқәа ирҭааны лабҿаба рбара. Альбина Жьиԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абаҟақәа реиқәырхара, аҭынхақәа рыхьчара, аҭоурых-культуратә ҭынхахьчара аминистр амацара иалшаӡом. Уи азы азҿлымҳара аадырԥшыроуп аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа, амчратә структурақәа. Аус ауроуп азакәан. Ҳара ҳамацара ҳакәӡам ари аҩыза апроблема змоу, ари даара иактуалтәу темоуп. Ҵакыс иамоуи абас еиԥш иҟоу аԥышәеимадаратә конференциақәа рымҩаԥгара, иҳарҭои арҭ аиԥыларақәа, ирацәоума Урыстәылатәи шәколлегацәа ирҿышәҵааша? Абри аконференциа амҩаԥгара ҽнакала иҟамлаӡеит. 2015 шықәса рзы Урыстәылатәи акультура аминистрреи ҳареи ҳаиԥылара ҳанеиԥылоз аҽны, еибаҳҳәон абри 2016-тәи ҳаимдара, абри аформат хәыҷык иҳаԥсахырц. Акультура аминистрра иаҵанакуа аҭынха, акультуратә баҟақәа, убырҭ ринтересқәа, убырҭ рыхьчара атәы зҳәо ҟаларц иара абри акультуратә сезон есышықәса имҩаԥысуа, нас, азгәаҭарақәа рҿы. Убри аҟнытә иҳаӡбеит, дара Урыстәылатәи ҳколлегацәагьы иақәшаҳаҭхеит иааҳартырц 2016 шықәса рзы раԥхьатәи имҩаԥаҳго, нас абарҭ акультуратә сезон иаҵанакуа аконцертума, нас атеатрума, даҽакы иҟало раԥхьаӡа акәны иааҳартырц иара абри аконференциа акультуратә ҭынха ахьчара иазку. Сгәы иаанагоит, сынтәа иаҳҭааз ҳасасцәа даара ацхыраара ду ҳарҭоит ҳаԥхьагьы. Избанзар, Москва акультуратә ҭынха ахьчара иахагылоу Емельянов Алексеи Александрович, уи даара иара абри Москва мацара иҟоу акультуратә баҟақәа 4000 инареиҳауп. Убри аҟынтәи дара ирымоу аԥышәа ҳара даара иҳахәоит. Иара убас Александр Викторович Работкевич иара Урыстәыла афедералтә, абри нас амҽхак змоу аҭынхахьчара ихаҭыԥуаҩ, нас Казань, остров Свияжск адиректор, иара убри акультуреи, аҭоурыхи, атуризми рызегьы еилаҵаны, нас алыҵшәа бзиа аазырԥшуа ҭыԥуп. Иара убас Санкт-Петербург, ажәакала, иаҳҭааз ҳасасцәа зегьы Москва, Санкт-Петербург, Казань, арҭ ақалақьқәа зегь раҵкьыс акультуратә баҟақәа ирацәаны измоу, аҭҵаара шәышықәса инареиҳаны иаҿуп иара убас ахьчара. Иаҳҳәап, абыржә Петербургынтәи иааз ҳасасцәа абри аҭынха ахьчара мацара, аҭҵаара акәым, уи ирҭырҵаауа уи шәки ҩышәи шықәса иреиҳауп, аха аҭҵаара мацара сынтәа шәышықәса. Хықәкыла иара аҭҵаара мацара. Ааи, ахьчара шәышықәса ахыҵуеит сынтәа. Сара сгәы иаанагоит, аконференциа аформат сынтәа имҩаԥысыз раԥхьаӡатәи абри ахьчара иазкуп. Убри аҟнытә дара интересс ирыман, ҳара убас иҟаҳҵеит, ҳара нас ҳаҭҵааҩцәа, ҳҭоурыхҭҵааҩцәа, ҳҟазараҭҵааҩцәа иҟарҵоз рдокладқәа иаадырԥшуан ҳара ҳҭоурых шаҟа ибеиоу, шаҟа ирацәоу абаҟақәа, ауахәамақәа, абаақәа, убарҭ рҭоурых анеиҭарҳәоз ҳара иаҳбон, нас Урыстәылантәи иааз урҭгьы шаҟа интерес иркыз, Аԥсны иара шыхәыҷугьы даара ирацәоуп, 1500 уи, нас иахьа асиа иҭагалоуп, аха иҭагалам, убри аҟара ҟаларгьы ҟалоит ҳаԥхьаҟа. Дара иҟарҵоз рдокладқәа урҭ иазырхан ахьчара. Иара азаконопроектқәа аус рыдулара, нас абри иара археологцәеи аҭоурыхҭҵааҩцәеи инарывагыланы ахьчараҿы аус руроуп аиуристцәа. Аха аиурист уигьы убри ахырхарҭа абаҟақәа рыхьчара алхны, убраҟа аԥышәа имазароуп, убри аҟнытә аҵара идырҵатәуп аҵара. Ҳгәы иаанагоит, абыржә нас аконференциа анҳаркәша ашьҭахь, ҳаицәажәарақәа рыла идәықәаҳҵоит аҵара, нас абри апрактика еиԥш, аԥышәа еизырҳара, аиеи, адепартамент аҿы аус зуа роума аҿар, иара егьырҭ университет аума, даҽа хеилак аума, идәықәаҳҵоит аҭынха ахьчара, нас иара убас аграждантә уаажәлар, убырҭ рроль шаҟа иҳараку абри абаҟақәа рыхьчаразы. Нас иара даара инарҭбааны ҳалацәажәеит аинформациа массатә хархәагақәа шаҟа иҳахәо, иара абри ҳазнысыз ашықәсгьы уахәаԥшызар, даара иҳахәоит дара ажурналистцәа, иара ателехәаԥшра, агазеҭ аума, нас аинтернет аума, абри ҳнеидгыланы џьара проблемак аӡбара ҳаналагоз, даара иҳахәон. Дыҟаӡам аҭҵаараҿоума, ахьчараҿоума ауаҩы абаҟақәа реиқәырхара зҭахым. Аха абаҟақәа реиқәырхара, нас, аидеиақәа анеиԥшым ыҟоуп. Убри аҟнытә дара Урыстәылантәи иааз ҳанрацәажәоз, иҳарҳәеит, дара иааны ҳбаҟақәагьы ҭырҵааӡом, ҳара иҟаҳҵашагьы аус дара иҟарҵаӡом. Аха иҟоуп иахьа дара ирҿаҳҵааша. Шәымҩақәырҵоит. Аиеи, ҳамҩақәырҵоит, ҳара иҳахәо, дара иҟарҵаз иаҳҳәап, дара ус рҳәеит, иҟоуп азакәанқәа ҳара иҳадаҳкылаз Урыстәыла, аха уиаҟара аус зымуз. Убри аҟынтә убригьы, нас, шәгәы ианыз. Иара убас иҟоуп 2015 шықәса рзы ирыдыркылаз зынӡа иҿыцу азакәан, абарҭ, нас, азонақәа, ихьчатәу азонақәа рыдкылара, иаҳа шаҟа идырмариаз, убри атәы ҳалацәажәон. Уи, нас, уи иалацәажәароуп аспециалистцәа. Убри аҟнытә иахьа иҳамоуп аҭагылазаашьа, иара абри аконференциа уахыркәшо уалацәажәозар, аҿар дәықәҵан аҵара дырҵара, акультуратә ҭынхахьчара адепартамент еиҿнакааз аҳәынҭқарратә программа абаҟақәа реиқәыԥхьаӡара рыҭҵаара иазырхоу Баҭал Самсон-иԥа напхгара зиуа, убырҭ азҵаарақәа рҭак ҟанаҵоит абарҭ ҳара ҳаимадара, дара акырӡа иҳахәоит дара рыспециалистцәагь рыла. Убри аҟнытә сара сгәы иаанагоит, ари раԥхьаӡатәи ҳаиԥылароуп. Иара абри ашықәс иҭагӡаны Урыстәылагьы иҟалоит игьежьу астолқәа, Санкт-Петербургтәи, иаҳҳәап, абыржәы зынӡа иҿыцны ицәырҵит абра ианаа аидеиа, Санкт-Петербурггьы имҩаԥырго есышықәса жәларбжьаратәи афорум аҿы хазы секцианы иҟарҵарц абри аибашьрақәа имҩаԥысуаз, нас, атәылақәа рҿы аахьа ӷәӷәа зырҭаз абаҟақәа рыпроблемақәа. Ааԥхьара шәырҭеит. Ааԥхьара, нас, аиеи, Баҭал Самсон-иԥа, иара, нас, иколлегацәа, иархеологцәа, испециалистцәа урҭ ааԥхьара рырҭоит. Убри аҟнытә ара раԥхьаӡа, нас, сгәы иаанагоит, лҵшәас иҟоу аимадара. Нас уи ҳара ҳхы ишаҳархәо, аус шаҳуа, уи шьҭа ҳара ҳнапоуп изну. Иҟаҵатәузеи шәгәанала, жәларык, милаҭк раҳасабала ажәытә ҳзеиԥшраз, иҳанхашьаз, ҳхаҿра аазырԥшуа, ҳкультура еиҭазҳәо ҳҭынхақәа реиқәырхаразы? Акультура аҭынхеиқәырхара иахьа иаламгаӡеит. Уи даара ирацәоуп алагала ду ҟазҵаз уи аиқәырхаразы. Аха абыржәы ҳанеицәажәоз Казаниоума, Москвоума, Петербургоума, ақалақьқәа еиԥшӡам, ауаа еиԥшӡам, аха апроблема акоуп. Москва ҵыԥх 20 инареиҳаны ирцәыӡит абаҟақәа. Иара убас егьырҭ ақалақьқәа рҿы апроблема акоуп, аха азнеишьа абыржә шықәсык, ҩышықәса аамҭа ҳамоуп, абарҭ ҳзакәанқәа ихарҭәаам. Азакәан цәгьоуп узҳәаӡом, аха уи харҭәаатәуп. Нас аԥҟарақәа, иаҳҳәап, иҟаҵатәуп аԥҟара, иаҳҳәап, акультуратә баҟа ҷыдақәа, егьырҭ иаарылукааша аԥҟара, иеиԥшым егьырҭ абаҟақәа, иаҳҳәап. Убри аҟнытә ара зегьы еилалароуп, ара иҟалароуп иара абаҟақәа рыхьчара, рӷәӷәатәуп, азакәан иаҳа иацҵатәуп, иара убас акультуратә баҟақәа рахь рыбзиабара еизырҳатәуп. Уи дшыхәыҷу, даныхәыҷу абри иҟоу, нас, иааикәыршан иҟоу аҭоурых анидыруа, уи, нас, даназҳалак даҽакала дазныҟәаӡом. Ишыхәыҷқәоу ирылааӡатәуп. Даргьы иҳарҳәеит, дара рҿгьы убасоуп. Иара аҭоурых аиҭаҳәара, абзиабара, нас, арыларҵәара, абри акультуратә баҟақәа иара ажәлар зегьы изыртәуп. Аӡәы итәӡам, зегьы иртәуп, убри аҟнытә иара аиқәырхараҿгьы дара рызегьы еиқәдырхароуп. Аӡәы далхны инапы ианҵаны ииашоуп, анапхгаҩы еснагь иаҳа аҭакԥхықәра нас имоуп, аха зегьы акоуп, ари зегьы еизеиԥшны иҟалароуп абри аус аҿы. Сымҩашьозар, 2015 шықәса рзы еиқәыршәан, иагьышьақәырӷәӷәан аҭоурых культуратә ҭынхахь иаҵанакуа еиқәырхатәуп ҳәа иԥхьаӡатәу 1535 обиект рсиа. Уи шәара анапхгара зыжәуа аминистррахь иаҵанакуеит, хылаԥшрагьы рызҭаша шәара шәоуп. Иҟоума аҟазара аҭҵаара иазку азакәанԥҵара иадҳәало анорматә зинтә проблемақәа ҭызҵаауа аспециалистцәа? Аҭынхахьчара мацара, нас, знапы алаку аиуристцәа иахьа иҳамаӡам. Аха иахьа иҟоуп аҿар, иахьа убри аҭҵаара иалагаз. Убри аҟнытә ацхыраара рыҭатәуп, идәықәҵатәуп, аҵара дырҵатәуп. Уаҟа иаҵанакуа даара ирацәоуп, нас, аҷыдарақәа даара ирацәоуп. Убри аҟнытә азеиԥштә иурист, уи даналагалак, нас, хәыҷык изгәамҭо ак ҟалар ҟалоит. Аха убри ихы надкылан ианҭиҵаауа аӡәык, ҩыџьак, хҩык, убасҟан иара абри Иара убри охранный надзор ахырхарҭала ҳәа зырҳәо дазыҟаҵатәуп. Аинститут шьақәырӷәӷәахоит. Иара абри аҭынха ахьчара, аиқәырхара ахырхарҭала дазыҟаҵатәуп аспециалист. Ааи, ааи. Уи ахырхарҭала дазыҟаҵатәуп. Уажә маҷк ҳтема ҳацәхьаҵуазаргьы ҟалап, аха сазымҵаар ауам. Иабанӡанеихьеи Гәдоуҭа ақалақь аҟны аҭоурыхтә баҟа ақәгара иадҳәалаз ашьауӷатә ус? Иара убасгьы шәалацәажәар сҭахын Аҟәатәи абаа аҟны аресторан аартра азҵаара, ахԥатәи Афонтәи аԥшьаҭыԥ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа нап дыркума? Гәдоуҭа ақалақь ари ашықәс ианалагоз нас иҟалаз ахҭыс апрокуратураҿ иҟоуп иахьа, ҳазԥшуп иара уи алҵшәақәа, иаҭахыз, иара нас адокументқәа зегьы дәықәаҳҵеит апрокуратура ашҟа, убри аҟнытә шьҭа ҳара ҳазԥшуп урҭ иҟарҵо рҭак. Егьи азҵаара, ишыжәдыруа еиԥш, арҭ амшқәа рзы Аԥсны Ахада иааиԥхьеит иара археологиатә ҭҵаарақәа знапы алакыз Симон Кананит иуахәама алацәажәаразы. Аиԥылара даара ибзианы иҟалеит, избанзар Аԥсны есышықәса иаҭаауеит, еснагь иаҳҳәоит, 100 000, 200 000, 300 000 инареиҳаны ауаа. Урҭ зегьы иаҭаауа амшыни ашьхеи аҳауа мацарагьы азы акәӡам, ара даара ирацәоуп акультуратә баҟақәа. Аха даара имаҷуп иара аибашьра ашьҭахь абри ареставрациа зызуз абаҟақәа. Арахь ганкахь ҳала ҳахәаԥшуазар, иаҳҭахуп ҳара ҳбаҟақәа зегьы ирбарц, ираҳарц, аха даҽакала ҳазрыцхрааӡом. Убри аҟнытә ҳалацәажәон, ишьақәыргыларатәуп хазы аҳәынҭқарратә программа, уи нас иаразнак зегьы узыҟаҵаӡом, аха шықәсык, ҩба, хԥа еиҳа абри ҳазлацәажәоз ҷыдаҵак змоу абаҟақәа реиқәырхара, реставрациоума, нас даҽа усмҩаԥгатәқәак роума, убырҭ реиқәырхаразы иҟаҵатәу. Убри аҟнытә маи мза иҭагӡаны Аԥсны Ахада иҟаиҵеит нас аусԥҟа иаҭаху апроекттә сметатә документациақәа зегьы еиқәыршәаны, иара абри ашықәс иҭагӡаны актәи аетап уи абаҟа аиқәырхара мҩаԥгазарц. Дааԥхьан еицырдыруа, нас, аҭоурыхҭҵааҩ Олег Хәыхәыт-иԥа Ԥхьажәба, иара убас Афонтәи аисторик-культуратә заповедник аиҳабы Алхас Аргәын, иара нас акомиссиа еиқәыршәоуп, аусура иаҿуп, ҳгәы иаанагоит, маи мза нас иҭагӡаны шьҭа раԥхьатәи аусқәа нас мҩаԥгатә ҟалап ҳәа. Аҟәатәи абаа? Аҟәатәи абаа, ишыжәбаз еиԥш, уигьы мчыбжьык, ҩымчыбжь ҵуеит, даара ацәажәарақәа рацәаны иахылҵит. Аха ус рҳәоит, нас, абри абаҟа, егьырҭ абаҟақәа, нас, ииашамкәа иазныҟәазгьы ауаа рацәоуп, аха абри иаҳа ацәажәарақәа захылҵи ҳәа, избанзар, уи абаҟа иҷыдоу аҵак амоуп, иара Аҟәа, нас, ацентр аҿы иҟоу уи аҩыза еиԥшу абаҟа ҳамаӡам, убри аҟнытә уи алахьынҵаӡбараҿгьы даара ирацәахеит, аграждантә уаажәларра даара активла рхы аадырԥшит. Нас рҽеиҩыршеит иара аҭоурыхҭҵааҩцәагьы, археологцәагьы, аспециалистцәагьы, рызегьы даара рҽеиҩыршеит, нас убри абаҟа алахьынҵа аӡбараҿы дара рдунеихәаԥшышьа еиԥшымхеит. Шьоукы ус ирыӡбеит иара аресторан аргылара абри абаҟа еиқәнархоит ҳәа. Егьырҭ, егьи агәыԥ, нас, ари аресторан аргылара иара абри абаҟа, иара Аҟәатәи азаповедник аҵакы аԥсахуеит ҳәа. Абри ацәажәарақәа ахьынӡацо уаҟа аус аанаҳкылеит, иара иаанаҳкылеит сҳәоит, аха ҳара 2011 рзы, нас, азнапы аҵаҩыз, нас, адоговор ауп иахьыҟоу. Ҳара ҿыц ҟаҳамҵаӡеит, аха 50 шықәса ҳәа аренда иҟоуп ари абаҟа. Иахьа уи аԥыргара, даҽакала ахәаԥшра даара имариаӡам, аха ҳара иаҳҳәеит, макьана абри иара шаҟа закәанла еиқәыршәо ҭаҳҵаанӡа уаҟа аусмҩаԥгатәқәа ҟалар шыҟамло. Уажәы нас ҳаицәажәара хыркәшо аконференциа ҩымштәи аусура аихшьала, аилкаа ҟашәҵарц сҭахын, насгьы шәалацәажәар сҭахын, наҟ-наҟ ирыцҵахома ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа? Аконференциа ахԥатәи амш азы ҳасасцәа ҳгеит, иара Аԥсны иреиӷьу, иԥшӡоу аҭыԥқәа, даара интерес иркит ҳара ҳбаҟақәа, еиҳагьы ироуеит агәаҳәара, дара изларылшо ала ҳара иҳацхраарц. Убри аҟнытә иара ари ашықәс иҭагӡаны, абыржә маи мза, ииунь идәықәаҳҵоит акурсқәа рзы, нас, ҳара ҳҿар. Иара абри аконференциаҿы, нас, убри иалыскаар сҭахын, еицырдыруа ҳара ҳархеологцәеи ҳҭоурыхҭҵааҩцәеи инарывагыланы, аҿар дара ишрылшоз ала аус, нас, шыруаз. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, аицәажәарагьы ҳабжьаҳҵеит, аимадарагьы ҳабжьаҳҵеит, ҳаԥхьаҟа иҭарагьы мҩаԥаагоит абас еиԥш аконференциа, иҟалап уи астолгьежь акәзар, ма асеминар, ма даҽакы, апланқәа рацәаны иҳамоуп, нас иҳалшо ҳбап, аҭоурых ахьчара зегьы иаҳусуп, аха абри шықәсык, ҩышықәса иҭагӡаны иҟаҵатәу аус даара ирацәоуп. Иара адепартаментгьы ишрылшо ала аус руеит. Иара Баҭал Самсон-иԥа абарҭ еиҿыркааз рпрограмма ахьынӡацо, убарҭ рыцхыраара инеидкыланы, даара ирацәоуп, нас, иҟаҵатәу. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, аконференциа алҵшәақәа бзиоуп, ҩаԥхьа иҵегь ҳаиқәшәоит даргьы ҳаргьы, нас ҳахәаԥшып иҳалшо. Иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Ҭабуп, ҭабуп. Иахьа ақьырсиан дин еиднакыло рзы амшаԥышәҭ ианыҳәоуп. Ақьырсианцәа зегьы рзы ныҳәа дууп. Иара азгәарҭоит амшаԥныҳәа мчыбжьык шакәу. Рхыԥхьаӡара рацәан иахьа Аҟәатәи акафедралтә уахәама ашҟа инеиз ауаа. Дара рызегьы ашәҭқәа ркын. Анцәа имҵаныҳәон, илԥха-игәаԥха цхыраарала рыҩнаҭақәа рҟны иманшәалахарц азы. Убасгьы ари аныҳәа аҽны амаалықьцәа аӡы иӡаархуан. Ас еиԥш аныҳәақәа мҩаԥган Аԥсны аиашахаҵаратә уахәамақәа зегь рыҟны. Иахьатәи аныҳәа ҵакыс иамоу ари даараӡа иҳараку ҵакуп, избан акәзар, ари аиаша хаҵара змоу, аиаша ҳазшаз иҟынтә избар, изаҳар, хшыҩ азышьҭра аҭахуп. Иахьатәи амш, иацы Лазар ԥшьымш иԥсны ишьҭаз, ифҩы го ишыҟаз, иҳақәиҭу, Христос далагоит аԥсрала, аԥсра аиааира. Лазар, угыл ҳәа ибжьы нирга, Лазар дгыланы, абра лабҿаба изырбоз зегьы, иԥсны ишьҭаз, зыфҩы гоз, дгыланы лабҿаба дырбоит. Иахьа амҽыш иара Иерусалим дцалоит. Иерусалим дахьцалоз, уа Лазаргьы уа дыҟоуп. Лазаргьы уа дыҟоуп. Избаз лабҿаба ирацәаны ирымбеи, иҟалаз абри агәырӷьара дуӡӡа абыржәы, аԥсы дышьҭаны, угыл ҳәа абжьы ганы дҩагылан иубар, еиҳау гәырӷьарас иҟеи. Абри азы ҳа Иерусалим еизаны иҟан ауаа рацәаны. Даауеит ҳанраҳа, абас абри иахьа ара иумбои, ашыц амахәқәа, апальма амахәқәа хҵәаны, иршьыз рымаҭәақәа ршәыхны, иара ишҟа икарыжьуан, даауеит. Даараӡа игәырӷьон, рыбжьы рдуӡӡаны ирҳәон, Осанна, даауеит. Ара зегьы ирықәиҭу, зегь реиҳа аԥсҭазаара, аԥсра анызхыз иацы Лазар иԥсны ишьҭаз дзыргылаз. Ари иахьа иҭалара Иерусалим уи ала иубаратәы иҟоуп, аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо хабалак аҭыԥ аҟны дышҭало. Иахьа абра Аԥсны, абра еизаз збоит, абарҭ рызегьы абра игәырӷьаны иԥшуп, иазԥшуп абри агәырӷьара ныҳәа дуӡӡа, аԥсуа жәлар аиҳабы, аиҵбы, аибашьцәа, ибаандаҩу, игәаҟу, амҩа иқәу, зегьы иахьа еицгәырӷьо, ҳаицгәырӷьо абра иахьа абас иара дышԥшааз, абра дыҩналт иахьа, абра ухам аҟны дыҟоуп, абри аҳҭнықалақь аҟны дыҟоуп, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо дҭалт ҳәа иԥхьаӡоуп, абри аныҳәаԥхьыӡ ҳазгәырӷьо, ҳаицгәырӷьо Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәирҳәааит, шәирҳәааит. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭарақәа рҿы ҳрылацәажәоит еиуеиԥшым азҵаарақәа. Сгәыӷуеит шәгәы иҵхо, шәзызҿлымҳау атемақәа раартра ҳалшап ҳәа. Убри азы есымчыбжьа ҳдырраҭарахь иааҳаԥхьо асасцәа урҭ ахырхарҭақәа знапы рылаку роуп. Уажәазы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» абри ала ихыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз.